Ebi yaabigamba obu yaaba ari omugyenyi mukuru ahari Masulita Uweso Home obwe barikuheerezayo ebintu ebyaba birimu enshaho, enkaito, ebiteeteeyi n'ebindi obwe bakwataniise na Tumaine Africa Knowledge Centre okuheerezayo obuyambi aha baana aba nikwo kushaba abanya Uganda nabo okufayo bakaheereza koona ku barikubaasa. Eri izooba yaareeta ebintu bingi kuyamba abaana abari omu ishomero eri. Abaana ab'okukira obwingi nabo bakwiha aha nguuto. Abandi nibatorotoorwa poriisi, abandi bariho noomanya abu abarikuba nibashabiiriza kandi t'omushango gwabo. Nibagyenda babareeta babanaga aho. N'ahabw'ekyo niinyenda kubanza kusiima Purezidenti Museveni ahabw'obwebembezi burungi. Kuri noogira ngu titwine mirembe, titwine busingye, hati nk'egi institute ku etariho. Atyo nikwo n'okusiima Maama Janet Kataha Museveni na mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okukwatiraho bamwe aha bantu. Eky'okureebera nk'ebicweka ebi, nk'eki ekiri aha ekya Masuuriita harimu abaana b'abeereere, abaana abu bakunaga, abaana abu bakureeta bakaza kushabiiriza aha nguuto, kuri noogira ngu ebyo byona tibiriho, kuri noogira ngu obusingye tiburiho, ebyo byona tibyakubaire nibikorwa. Kandi niinyenda kusiima na na Honourable Minister wa Education and Sports Maama Janet Museveni. Nitumanya ngu niwe yaatandikire ekibiina kya UWESO, Uganda's Efforts to Save Orphans, Orekyeregyemu. Kandi we mukuru wa Tumaine Africa Knowledge Centre yaagira ngu abantu ba Africa baine kukora kandi nikwo kushaba abagaiga okufayo bakamwegaitaho bakaheereza abanya-Uganda. I really felt that not enough was being done to promote the African values of Ubuntu Malawi. And I believe that you can create wealth, you can generate wealth, but we still need to give back to our communities. So from that standpoint, I made sure that Tumaini has a foundation arm that gives back to the community. Back their homes in Karamoja. And basically in Karamoja they are coming from three sub-counties of Napaka district. Lope, Lo, Lokopo and Matanyi sub-counties. When you look at the map of Karamoja, of visited Karamoja, it's the same, same geographical area. Actually, I think it's almost even one constituency, one county. Masulita ekatandikwaho omu mwaka gwa 1989 omuri Wakiso disiturikiti kandi neeyiha abaana aha nguuto ebeegyesa emyoga etari emwe n'emwe. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza.